LUKE 4316 Hello boy hello girl my name is LUKE4316 And I'm spiked totally English, today I'm spiked English Because I want to see you a game A game that speaks about shooting or killing something And Yoko Poco my Yoko Oh yeah, and the map carrier And class personalized, class personalized 4 And pistol, pistol, pum pum pum, ammazziamo la gente Uccision confirmate And, and, tenemo che matar algo And, oh yeah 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 And good game, good game, GG for you And I, man amattato, man amattato Da dietro, da, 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 da back, back, dietro And caduto un inter, aqui, and caduto un inter Raccogliamo and medagliette And, sans morir Perché la medagliette da punt, punt, 100 pun, 100 pun 100 pun Oh yeah, and kill And I, H, O, kill And, I, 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 ha matato algo Ha matato un soldate Uccision confirmate And juego en italiano And I'm multilinguage Multilinguage And Yoko Poco my Yoko And cinese, bulgares Eh, torinese Tutta la lingua che conosco And, eh And che, quelli li con la scritta verde And, amigo, mi amigo Mi amigo che vende kebab, amigo Vende kebab And, quello li, quel, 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 quel Che li, che li sopra La, airplane, airplane And, eh Quello la, vum, che vol And, ehm Quando uno muore Quando uno muore Renasce Renasce perché Uno muore E poi ora Por, ehm Por, ehm Por matar Altre gente Diciamo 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 And, ehm Un bueno, un bueno, un buen juego And, ehm Muy, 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 muy Ca... Non, no... Si, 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 yeah And ee, camper And, camper And, ehm Se nasconde dentro le cose Ehm And the name camper Proprio su questo camper E guarda quante gente Quante gente E quindi mi ha sparato E mi ha ucciso E Hai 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 pro in questo game Perché hai no pro Chiedi dire Hai no pro Io juego Per divertirmi Non per essere pro Appunto perché And che lì Che lì sdraiet Sdraiet Proprio sdraiet Enter And mashup eyes Mashup eyes And camper E proprio name camper Ehm Ah si Oye Hai Hai Stavo camper E Sul date Mi ha scambito Lo sul date Mi ha scambito Mentre Io stavo camper Oh Che è questo coso Ah L'air plane Hire And spar Hire spar Perché Ed è qualcuno De l'or De l'aversaire E And ancora Hire spire Mi mata Mi mata l'air E And Uccisione confermata And And Fetch kill And Prese La medaglietta Perché Por Doppi punt Doppi punt Perché Quando tu Ammetti Accida Qualcaduno Ti becca Doppi punt Guarda Chi Che schi Che schi È un camper And camper Uè camper È moruto Lo camper Vedete che Loro si proprio Si sdraien Si nascondono E And Shark Cartof Uè Quanti camper È Detante camper Io Mazz Tut Camper And Cartof Proprio Tè Tesco Io Parlo Purtè Tesco And Io Mazz Hire Tut Lo camper And Alt Camper And Alt Camper Oh Quanti Campeggi Oh Yeah Oh Medagliette Noi Ci sdraiem E Camminem Così In modo Che la gente Non ci vede È passata E noi Preghiamo La medagliette Ok And GG GG For you GG And Amigo Mi Che vende Lo kebab Mi Amigo Vende Kebab Amigo E Oh Allì Allì Entra E sta Un camper Anche Chi sta Un camper E Chi Trochi Camper Camper Mi Ma Te Mi Ma Te Il Camper And Loro Teng Ngan Loro Tenggan It's The Fight Tut In English In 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 Loro Tenggan Lo Campeggio Lo Campeggio Perché Tant Camper Proprio Vivono And Dentro Lo Campeggio Proprio Dentro Vagon E Vanno In Giro Proprio A Campeggiar Van In Campeggio E Campeggio And For You Perché Nascono Le Camper Le Camper And Call Of Duty Black Ops 2 Oh Camper Killed And And Out Camper Ah Killed Me Proprio Killed Me Ah And Non Mostrate Un'altra Cosa Che Si Può Fare Con Call Of Duty Black Ops 2 And Lanciar Lanciar Le Tampax Tampax And English Vuol Dire No Tampax Quelle Che Usano Le Donne Quando Tannan Tannan Le Loro Cosa Ma Tampax Che Che Fa Pum Mirar Mirar La Granate Pum Lo Tampax E Scopiate Proprio Quella La Granate La Granate Si Può Lanciare Le Granate Le Ghiacciole Le Gelate Tante Cose Oh Proprio Mir De Merde Merde Proprio In Franchise Perché Io Hablo Anche In Franchise In Frasul E Guarda Che Schi Guarda Che Schi Che Mir De Merde Che Tien E And Parliamo Un po De Lushock Lushock Parliamo Delle Black Ops 2 Della Sega Non Della Sega Che Si Fa Le Sega Ma Proprio Della Saga Call Of Duty Black Ops 2 And Un po Di Tempo Fe Uscì Il Black Ops 1 Es Che Black Ops 2 Continued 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 Fine And Este Map Piccoline Piccoline Map And Proprio Pocamper Tutto fatto Di Helicotter E Air Air And Helicotter Proprio Parkais Parkais De Air Sì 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 And Good Game Good Game Proprio Bel Game A Chi C'è Un Camper Un Camper Noi Camper Arm Insieme Lo Camper Pum Pum Scappiato La Granite E Li Lanciamo Un Gelato No Ce l'ha Un Raid And Quando uno Fa Tant Kill Quando uno Proprio Ace Tant Kill Vengono Delle Cose Che Si Chiamano Come Si Possono Chiamare In English Si Possono Chiamare Recompense Recompense 3 Kill 4 Kill Quink Kill Proprio Recompense